Salmo 91. Siguridat di esun ku ta konfia den Señor. Esun ku ta biba bou di e protekshon di e Altísimo lo permanesé den e sombra di e Todopoderoso. Lo mi bisa Señor, Mi refugio i mi fòrti, mi Dios, den kende mi ta konfia. Pasobra E ta esun ku ta libra bo for di e trampa di e yagdó i for di e pèst ku ta destruí. E lo kubrí bo ku su plumanan, i bou di su halanan lo bo buska refugio. Su fieldat ta un eskudo i un baluarte. Lo bo no tin miedu di e teror di anochi, ni e flecha ku ta bula den dia, ni di e pèst ku ta kana den skuridat, ni di e destrukshon ku ta destruí na ora di mèrdia. Mil por kai ban di bo, i 10,000 na bo man drechi, ma serka bo e lo no yega. Solamente ku bo wowo lo bo opservá i mira e rekompensa di e malbadonan. Pasobra bo a hasi Señor, kende ta mi refugio, e Haltísimo, bo lugá di biba, nada malu lo no pasa ku bo, ni ningun plaga lo no yega serka di bo tènt. Pasobra E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, pa warda bo den tur bo kamindanan. Den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. Lo bo kana riba leon i kobra, lo bo trapa riba leon chikitu i kolebra. Pasobra el a stima mi, p'esei lo mi libr'é. Lo mi proteg'é, pasobra e konosé mi nòmber. E lo sklama na mi, i ami lo kontest'é. Lo mi ta kuné den angustia, lo mi reskat'é i honr'é. Ku bida largu lo mi satisfasé i lag'é mira mi salbashon.